Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala amri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil ya ba'd. Jawab kajian yang diberi rahmati Allah Subhanahu wa taala monggo kita sami-sami muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat ingkang kathah dumateng kula panjenengan sedaya sehingga dalu menika kula panjenengan sedaya saged makempal wonten Masjid Al Hidayah menika Masjid Jami wonten Masjid Jami Sewal nggih Kaliniti saperlu nggih menika tindakan kewajiban sebagai muslim lan muslimah inggih menika thalabul ilm nuntut ilmu. Nuntut ilmu menika boten wonten batasipun umur, boten berbatas umur ini. Sampai dumugi mangke kula panjenengan sedaya pun sepuh nggih tetep kewajiban menuntut ilmu. Salam dan salam mugi tetap tercurah dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lumeber dumateng keluarganipun, para sahabat-sahabatipun, para tabi'in, para tabi'ut tabi'in, para alim ulama lan umat Islam hingga istiqomah dumugi dinten kiamat samangke. Jamaah sekalian kan diberi rahmat Allah Subhanahu wa taala, wonten pertanyaan. Pembahasan terakhir kula panjenengan sedaya nggih menika sifat-sifat pemandi jenazah. Ingkang paling pokok inggih menika pemandi jenazah menika kedah amanah. Sabdanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yaghsilu mautakum illal ma'mumun. Tidak boleh memandikan jenazah kalian kecuali orang-orang yang amanah. Maksud amanah nggih menika apakah terbatas mboten angsal menyebar aib napa termasuk menceritakan ciri-ciri kebaikan. Yang pertama tentunya boten angsal menyebarkan aib jenazah. Misalnya pun kahananipun kados pundi nika boten angsal diceritakan. Misalnya pun kok cairan saking misal gitu, saking kemaluannya nggak berhenti mengalir terus. Nah, niku menawi diceritakan mungkin kan wonten tiyang ingkang otak-atik matuk ceritane nopo ngoten nggih. Misalipun kok buang angin terus nggak berhenti-berhenti misalipun. Niku menawi diceritakan mungkin wonten ingkang bumbui dados otak-atik matuk. Lajeng perkawis-perkawis ingkang sae kados misalipun meninggalnya tersenyum, badannya bersih, nggak mengeluarkan bau misalipun. Terus napa kaya wong kados tiyang sare nika lemes mboten kaku misalipun. Ya pertama selama menika mboten mendatangkan madharat mboten masalah. Lha kok iso ndatangke madharat? Kadang-kadang lajeng misalipun nggih wonten lingkungan tertentu menika napa istilahipun wonten tiyang ingkang kemudian mengagung-agungkan tiyang ingkang sampun sedo. Salah satu dalilipun nggih menika rumiyin Rasulullah melarang kaum muslimin ziarah kubur. Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Ziarah kubur menika awal-awal Islam dipun awis kalian Rasulullah dilarang. Sebab napa? Khawatir nalika iman para sahabat menika dereng kuat, tindak teng makom teng kuburan menika malah memuji-muji penghuni kubur. Al-an fazuruha. Gandeng para sahabat imanipun sampun kuat, sampun akidahipun kuat, nggih saged membedakan nggih sinten ingkang saged paring madharat kalih boten menika dipun parengaken bahkan dipun anjuraken disunahkan ziarah kuburan. Termasuk menceritakan perkawis-perkawis ingkang sae menika nonton kondisi menawi saged dadosaken madharat tiyang wau terus dikultuske. Lebih baik menika ditahan, tetapi menawi boten nggih boten napa-napa.
iku tiyang soleh napa tersenyum misalnya pun lajeng napa tubuhnya niku lemes kaya wong sare niku. Biasanya kan kaku Pak nggih. Sak terusipun. Menika berarti melihat kondisi. Jamaah sekalian kan Ibu rahmati Allah Subhanahu wa taala. Menutup aurat mayit sampun nggih. Nalika memandikan niku. Sampun nggih. Termasuk mendudukkan dereng nggih. Terakhir nggih menika nalika kula panjenengan sedaya utawi tim pemandi jenazah. Tim pemandi jenazah menika memandikan jenazah wajib menjaga aurat mayit. Zaman rumiyin kula alit menika yang memandikan jenazah menika teng halaman menika nggih. Halaman lajeng di grubung jarit. Jari menika sekawan di ujung-ujungnya dipegangi kalih tiyang menika menutup ngoten. Niku mboten menjamin tertutup aurat. Kadang lare-lare arit isi brobos nonton dan seterusnya. Di langkung saya menika wonten khusus kamar pemandian jenazah. Kados teng daerah Gading menika wonten masjid nggih. Setunggaling musala masjid nggih, masjid. Menika nggadahi ruangan pemandian jenazah. Menika langkung saya menutup dianjurkan menutup menjaga aurat mayit. Salajengipun boten angsal niki anjuran-anjuran nggih. Boten angsal memandikan jenazah tanpa atap. Di sini bahasanya wa alla yughsalu tahtas sama. Terus ya napa mung di napa grubungi wonten ning atasnya terbuka niku mboten angsal. Makanya ruangan tertutup niku pilihan terbaik. Salajengipun inggih menika boten angsal rawuh utawi terlibat kejaba tiyang-tiyang ingkang mengurus jenazah mawon memandikan. Cukup 3 orang, 4 orang. Menawi ditambah 5 orang misalnya pun. Karena menawi jenazahnya alit menika cukup 3 orang, Pak. Yang ingkang setunggal bagian nyiram, ngrujuk-ngrujuk ya. Ingkang nomor setunggal bagian kosok-kosok, ingkang nomor setunggal bagian memiring-miringkan badan. Kecuali jenazahnya besar badannya mungkin butuh tambahan 1 orang atau 2 orang. Berarti 4 atau 5 orang. Cukup. Nika sebab napa? Ingkang mboten kepentingan memandikan nggih mboten perlu. Cukup 3, 4 atau maksimal menawi jenazahnya besar pada 5 orang. Ingkang salajengipun inggih menika termasuk anjuran memandikan jenazah menika harusnya gratis. Mboten enten biaya menika. Ini bahasane wa ayyakuna al-ghusla majsanan. Pemandian jenazah menika harusnya gratis. Sebab menika fardu kifayah nih, kewajiban kifayah tiyang ingkang tesih gesang. Enten tim pemandi jenazah bibar niku paring nota niki Pak totalipun. Nggih. Menika mboten pareng nggih. Kejaba miturut madzhab Hanafi wa ajazal Hanafiyatu akhdal ujrah 'ala al-muslim. Kejaba miturut madzhab Hanafi membolehkan, ajazam menika membolehkan tim pemandi jenazah mengambil upah. Wallahu alam niki pendapat satu madzhab. Artosipun pendapat madzhab Syafi'i, Hambali kalih Maliki, sanesipun madzhab Hanafi. Berarti menawi teng Indonesia menika rata-rata bermadzhab Syafi'i nika mboten pareng nyuwun ujrah, nyuwun
inggih menika bayaran saking memandikan jenazah. Menika beberapa ketentuan memandikan jenazah. Salajengipun nggih terkait tata cara pemandiannya. Pertama, wal mustahab dianjurkan ijlasul maghsul. Nggih menika mayit menika didudukkan. Diurut bagian perutnya supados napa kotoran-kotoran menika medal. Didudukkan berarti nggih menawi 3 orang kan, 1 orang mendudukkan, diangkat badannya. Nah, berat berarti harus 2 orang. Terus bagian perutnya diurut. Misalnya berarti misalnya dari kanan, dari kiri susah ya. Berarti yang ngurut orang lain, Pak ya. Misalnya pakai tangan kiri ngeten kan berarti ngeten angel ya, ditekan perutnya. Sebatas medal isinya. Misalnya pun 1 orang susah ya, yang lain yang mengurut. Niko diusahakan sebelum memandikan niko pakai sarung tangan, khusus pemandian jenazah. Salajengipun otomatis bibar diurut, dikeluarkan supados isinya keluar niko diguyur dengan air. Salajengipun nggih menika bibar napa bibar niku salajengipun dibersihkan anggota-anggota napa tempat-tempat keluarnya kotoran menika termasuk hatta asnanuhu gigi-giginya menika dibersihkan dengan sikat gigi yang lembut boten ingkang kasar. Lajengipun anggota-anggota ingkang wonten luka menika nggih diperbaiki. Bibar menika, bibar sedaya mun resik wau nggih. Bibar sedaya mun resik, mun napa mun area-area lubang menika pun disiram, pun dibasuh menika nembe diwudukan. Yuwaddu al-mayyit ghairul shaghir. Mayit yang sudah dewasa selain anak kecil menika diwudukan. Mau kan pun maaf area kemaluan pun dibersihkan, digosok-gosok, pakai sarung tangan, terus gigi pun dibersihkan, lubang-lubang pun dibersihkan, sedaya menawi wonten luka-luka nggih pun diresiki, sedaya wonten nggih nembe diwudukan. Salajengipun nggih sasampunipun nika nembe diguyur secara merata. Sebetulnya cukup sekali bilasan. Sekali guyuran cukup nggih. Tapi menawi napa ngangge zaman rumiyin menika memandikan menika mboten ngangge sabun, Pak. Dados air zaman Rasulullah menika air toya ingkang dipun ginakaken ngangge memandikan jenazah menika dicampuri napa sider menika daun bidara. Daun bidara lajeng nggih wonten kafur menika napa nggih kafur barus napa nggih. Nika termasuk dimasukkan. Berarti menawi ngangge sekali kerujukan niku sambil digosok-gosok cukup. Tapi zaman semanten niku kan dibar dikerucuk disabun nggih, Pak. Nah, nek 1 kali guyuran ya nyisakan busa. Maka boleh 2 sampai 3 kali, intinya tujuan saking memandikan jenazah niku bersih. 5 kali, misalnya 3 kali kok darah masih ngucur utawi kotoran masih licin atau apa, monggo diulang malih mboten napa. Dan prinsipnya bersih cepat. Pemandian jenazah menika diusahakan cepat, mboten berlama-lama.
bibar menika nggih bibar pun rampung dimandikan nggih. Berarti urut saking kepala bagian kanan nggih, diguyur bagian kanan lajeng digosok-gosok nggih. Dimiringkan misanipun badan menika nggih. Badan kanan sebelah mriki diguyur terus diangkat ngeten nggih. Bagian bawah digosok menika sampai kaki rampung mungkin bibir bagian kiri diguyur diangkat malih mriki digosok bagian bawah ngoten. Dan menika pun rampung bagian depan digosok-gosok berarti area kemaluan dihindari sebab mau pun dibersih saderenge pun nggih Pak nggih pun dibersih dihindari terus lajeng bibar menika dikeringkan pakai handuk boleh. Bahasanipun para ulama teng mriki wa yundabu tikrarul ghusli salatan. Disunahkan mengulang sampai 3 kali. Guyuran-guyuran niku. Sasampunipun dikeringkan nika nggih. Berarti wau nalika guyur menika posisi sampun manggih basahan. Terus pembahasan sebelumnya menika kan napa bibar tilar dunya menika kan langsung dilepas baju-bajunya. Nah, berarti pas memandikan diangkat menika posisi pun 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 boten ngangge rasukan. Nah, menika. Sebab menawi boten segera dilepas menika, maaf nggih, mayat jenazah menika mengalami pembengkakan. Menawi salah satu menawi bengkaknya cepet mengke baju menika terus ketat. Langsung dilepas, dikasih tutup menika bibar niku diangkat teng pemandian nggih pun dalam kondisi pakai penutup mawon. Jika dibersihkan dihanduki nggih lajeng diparingi atib wangian di atas kepalanya, di rambutnya, di bagian-bagian jenggotnya dan melihara jenggot gitu. Terus hidung, tangan supados utawi bagian-bagian ingkang mengeluarkan bagian lubang yang 7 menika hidung, mulut, telinga menika kemaluan depan kemaluan belakang menika ditutup ngangge kapas menghindari sasampunipun dimandikan menika tesih keluar cairan napa-napa. Berarti batal wudune mboten. Jika menawi jenazah mau dimandikan nggih sampun menawi kok masih berdarah-darah masih mengalir dimandikan lagi mboten. Cukup nggih pun dikafani biasanipun kan wonten tesih napa kadang enten cairan-cairan ingkang keluar niku nggih pun mawon. Pun berusaha ditutup dan seterusnya sampun. Mboten kados tiyang ingkang tesih gesang menika wudune batal. Wudu lagi mandi lagi mboten niki mboten. Pun cekap. Niku pun ikhtiar saking tiyang ingkang memandikan pun cekap. Jamaah sekalian yang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun wa yusarrihu asy-sya'ra ra'sahu wa lihyatahu. Sisa napa rambut-rambutnya menika disisir, dirapikan, disisir. Gigi-giginya dikeringkan. Lajeng ingkang napa wau kaku-kaku misalipun dereng saged sedekap utawi menika wonten kalih pendapat nggih Pak nggih. Wonten ingkang sedekap, enten ingkang yusarrih diluruskan. Teng Indonesia rata-rata di sedekapkan. Tapi barangkali di beberapa daerah menika tetap lurus menika. Nah, menika memang pendapatnya para ulama. Menika pemandian. Miturut jumhur ulama boten angsal memotong kuku-kuku. Memangkas rambut-rambut saking jenazah. Pun ajenge menawi kukunya panjang ya dibiarkan. Kecuali menurut pendapat Hambali menika diperbolehkan.
Niko pendapatnya jumhur ulama, berarti termasuk mazhab Syafi'i. Mboten enten ritual merapikan kuku, merapikan rambut niku mboten enten. Ya sudah dibersihkan mawon terus diwudukan, dimandikan. Pertanyaannya, menawi ingkang jenazah menika nggih menika jenazah janin yang keguguran. Menawi enten tiyang keguguran menika dimandikan menapa mboten janinnya ibu-ibu? Nanti napa mboten? Sering kan terjadi di masyarakat ini. Menurut para ulama, menawi janin ingkang keguguran menika zaharat alaihi amaratul hayah, menika nggadahi tanda-tanda kehidupan, maksudipun menawi lahir menawi lahir dalam kondisi normal menika iso hidup, berarti wajib dimandikan, dikafani, lajeng disolatkan dan dikuburkan secara layak. Berarti nopo misalnya pun keguguran pun di atas 6 bulan, itu biasanya pun tanda-tanda kehidupan itu pun wonten secara apa janinnya pun bentuk. Tapi nek di bawah 4 bulan ini menurut madzhab Syafi'i kalah ahli Hambali wala yusalu inda Syafi'i wal Hanabilah qabla arba'ati ashhurin. Miturut madzhab Syafi'i lan Hambali umpama keguguran menika saderenge sekawan sasi, keguguran sebelum 4 bulan menika mboten dimandikan, mboten disolati, mboten dikafani. Mboten dimandikan, mboten disolati mawon nek dikafani nggih. Ya selayaknya dikafani, dikuburkan biar tidak dimangsa hewan. Mboten angsal dibuang teng kali, mboten wae, tetep menika calon manusia tetap dihormati, tetap diperlakukan dengan baik. Ini miturut madzhab Syafi'i kalih Hambali. Jelas nggih, menawi wonten tiyang ingkang keguguran, umpama janinnya yang keguguran menika memiliki tanda-tanda kehidupan, maksudnya pun menawi lahir dalam kondisi bernyawa menika bisa bertahan hidup, berarti wajib dimandikan, dikafani, disolatkan, dikuburkan secara layak menurut pendapat para ulama menika Syafi'i kali Hambali. Bahkan berarti menurut menawi kurang saking 4 bulan dereng wonten tanda-tanda kehidupan, berarti mboten perlu. Tetapi tetap dilakukan dengan baik. Selesai memandikan jenazah. Barangkali wonten ingkang terlewat 1-2 ingkang badhe ditanyakan monggo Bapak utawi ingkang badhe menambahi monggo. Memandikan jenazah. Pak Widodo? Yang tidak lahir alami apakah itu perlu dilakukan dan alami tanpa pada saat perlu disolatkan. Itu tidak perlu 9 bulan. Meninggal di dalam perut napa? Udah lahir. Lah menika ingkang keguguran mawon. Asik tuh niki enten pembahasan hukmu ghusli sikti, hukum memandikan janin yang keguguran. Keguguran berarti kan kurang dari nggih, disolatkan. Nggih. Oh. Nggih. Pun lewat nggih sampun. Semoga mboten terulang malih wonten nggih. Mboten terulang. Tapi menawi wonten kasus misalipun ada bayi lahir terus meninggal,
Menawi pun bayi pun lahir secara normal bentuk manusia bahkan sempat nangis ya, itu sudah wajib dimandikan, disolatkan, dikafani dan dimakamkan seperti orang dewasa meskipun lubangnya tidak harus 2 meter begitu ya. Secukupnya mau. Tapi ini pun apa, bukan tanda-tanda kehidupan, memang sudah 9 bulan ini kan sudah normal, sudah standarnya bayi. Menurut pendapat para ulama menika minimal janin menika saged bertahan hidup menika menawi lahirnya 6 bulan loh, Pak. Jadi bayi 6 bulan keguguran menika ada kemungkinan bertahan hidup 6 bulan. Niku namanya prematur, tapi nggih inkubator menika tabung dan seterusnya. Nah, 9 bulan menika pun pripun? Menawi pun lewat mboten napa-napa. Mboten saged dibaleni. Oke. Ya berdoa mboten wonten malih gitu. Seandainya wonten kejadian mekaten berarti harus disolatkan. Oke. Datang mriki pendapatnya para ulama harus. Menika termasuk fardu kifayahnya tiang hilang tesih ke menika pun berwujud bayi pun napa? Nggih, pun bayi lah pun manusia menika meskipun setelah itu meninggal. Berarti baik meninggalnya di dalam perut ataupun sudah di luar. Termasuk keguguran meninggal kan berarti meninggalnya di dalam perut. Coba satu saja. Nggih. Teng mriki bahasanipun setelah membersihkan kan dos wandi wajib niku lho Pak. Menawi napa ibu-ibu bersih saking haid, nifas, bapak-bapak ingkang janabat menika mandi wajib niku kan diawali dengan wudu. Nah, niku. Sama. Wudu kan. Lagi niku kan sebelum mandi. Tapi orang kan sudah mandi terus diwudu. Datang mriki sebelum mandi. Setelah didudukkan, dibersihkan, dikeluarkan kotoran-kotorannya, dibersihkan sedaya pun resik, lah menika nembe diwudukan baru dimandikan. Nggih, kados tiyang ingkang mandi janabat kan wonten nggih Pak nggih. Maaf nggih, kemaluan bagian area kemaluan menika dibersihkan nggih. Menika wonten setunggaling hadis bibar niku malah napa tangan menika digosokkan ke tanah tapi dibersihkan pakai sabun, bibar menika wudu. Dengan wudu terus nembe siram. Itu tata cara mandi wajib. Sami memandikan jenazah nggih mekaten. Diwudukan dulu, bibar nika nembe dimandikan. Oke. Oke. Padahal tata cara mandi wajib menawi dibuka di halaman mandi wajib nika diawali dengan wudu. Wudu dulu baru mandi. Sebab wudu kali mandi menika lebih mencakup mandi kan. Cukup nggih? Salajengipun nggih menika takfinul mayyit, mengkafani jenazah atau mayit. Menika nggih termasuk fardun, kewajiban. Fardun. Kewajiban wa nafaqatuhu min tirkatil mayit. Dana untuk pengadaan kafan menika menawi wonten saking harta peninggalan mayit. Dicuwilke saking warisan. Tapi biasane mboten hitung-hitungan nggih, larene ingkang numbas nggih mboten napa-napa. Tapi menawi perhitungan wonten di napa sedaya kok kenceng mboten lare-larene keluarganipun mboten purun numbaske nggih ditumbaske saking harta peninggalan. Bahkan menika lebih didahulukan saking bayar hutang kalih wasiat. Nggih saderenge harta menika nggih bayari hutang nggih tumbas kafan kan mboten kathah nggih Pak nggih.
Pinten Pak biasanya? Menawi ingkang ngangge 5 lembar menika kan 5 lembar kali 2 meter ngoten nggih. Nah, 500 cukup nggih. Menawi mayit menika mboten nggadahi peninggalan harta utawi mboten nggadahi harta warisan, fa'alaman talzimahun nafaqatuhu. Maka ingkang madoske nggih menika tiang-tiang kang berkewajiban menafkahi mayit menika utawi tiang-tiang kang rumiyin ditanggung nafkahnya. Keluarga lah berarti. Menawi napa anak-anak, menawi yang meninggal anak-anak berarti orang tua, yang meninggal orang tuanya berarti anak. Jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, niku intinya ingkang memberikan kafan niku kerabat keluarga. Nah, meskipun niki rumit perbedaan pendapat enten ingkang suami istri niku menawi pun sedo menika pun putus hubungan suami istri sehingga suami mboten berkewajiban menumbas kain kafan dan seterusnya menika mboten perlu dibahas nggih Pak nggih. Mboten perlu. Intinya keluarga. Wa aqallul kafan saubun wahid yasturu jami'al badan. Minimal kain kafan menika satu lembar ning iso nutup sekujur tubuh. Minimal. Wa aksaruhu sab'un. Paling kokehe 7 lapis. Paling sithik 1 lapis ning saged membungkus seluruhnya. Sekujur tubuh mayit paling banyaknya 7. Nah, umumnya wal afdal li rajuli 3 aswabin. Umumnya kangge jaler menika 3 lapis. Lan kangge setri menika 5 lapis. Menika jumlah kain kafan kangge jaler utawi setri. Tetapi menawi tata cara pengkafanan di Indonesia menika ingkang jaler menika 3 lapis lebih wonten tambahan-tambahan. Mungkin prakteknya di masyarakat menika wonten tambahan-tambahan mboten napa-napa. Misalipun didamelke sarung nggih, didamelke celana dalem nggih, didamelke apa gamis ngoten nggih. Nah niku lebih dari 3 lapis. Sejatinya 3 lapis tok tanpa sarung, tanpa celana dalam, tanpa napa-napa langsung tutup cukup ya. Tapi menawi mekaten nggih mboten napa-napa. Langkung tertutup auratnya lebih baik. Selama tidak membebani ingkang mengadakan kain kafan. Berarti nek setri nggih mboten mungkang sal nggih, malah lebih. Mungkin ditambah apa? Sarung, ditambah gamis, ditambah jilbab nggih. Ngoten. Dalilipun nggih hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miturut Aisyah radhiyallahu anha kufina Rasulullah fi salasati awwabin biyad. Rasulullah menika dikafani dengan 3 helai kain kafan berwarna putih. Praktek nalika mengkafani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lajeng ingkang setri hadis nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika nyuwun napa dawuh supados mengkafani Ummu Kulsum binti Rasulillah. Ummu Kulsum menika putri saking Rasul tilar donya. Rasulullah dawuh supados mengkafani Ummu Kulsum dengan bi khamsati aswab, 5 helai kain.
Menika berarti nengke langkung jelase praktek iki Bang. Praktek mengkafani. Tata cara pengkafanan, jumlah kain dan seterusnya, terus mangke ngangge napa tali-tali dan seterusnya, tali-tali menika mboten enten napa ketentuan. Apakah 3, 5, 7 menika ingkang baken nggih menika saged mengikat supados kafan menika mboten udar ngoten mawon. Menawi jenazahnya panjang mungkin 7 kurang. Tapi nek jenazahnya pendek 5 cukup. Menika mengikut mawon menika. Tapi yang ada dalil-dalil menika jumlah helai ataupun lapisan kain ingkang digunakan kangge mengkafani. Laki-laki 3 lapis, perempuan 5 lapis. Ada pertanyaan masalah mengkafani? Biasanya betul-betul dikasih kapuk, tapi kok lainnya dikasih kapuk itu ada kurangnya, ada biji-biji. Iya. Ada pertanyaan, ya, lubang-lubang itu kan anjuran saking para ulama ngoten nggih. Termasuk tujuannya supados napa cairan-cairan mboten bedan. Tapi niki kok driji-driji sela-selanya dikirani kapuk niku. Iku mboten enten keterangan. Tapi nggih menawi badhe diparingi mboten napa-napa. Niku mboten termasuk perkawis ingkang dilarang dan mboten mempengaruhi napa kesohihan saking pengkafanan. Mboten napa-napa. Sebetulnya cukup menutup lubang-lubang mawon. Apakah akan ada tuntunannya seorang tentara kalau kena tembak itu tapi tidak dimandikan, hanya masuk ke kotak, dibayangkan, terus dimakamkan. Itu sering terjadi. Enten pertanyaan, masya Allah luar biasa nih kan. Pertanyaan mantan tentara ini. Pertanyaannya masalah pengalaman ini. Pengalaman di lapangan, apakah tentara yang tertembak gugur di medan perang, niko tidak usah dimandikan, langsung dimasukkan kotak peti, langsung dikuburkan. Dan menika menawi dalam pembahasan Islam menika tentara utawi prajurit ingkang berjuang membela kebenaran gitu. Yang mriki berarti di dalam membela Islam ngoten nggih. Namanya berjuang membela Islam gitu. Menawi gugur di medan perang niku termasuk kategori syahid. Syahid dunia menika. Menika miturut para ulama bahkan praktek di zaman Rasul nggih mekaten nggih. Boten dimandikan, boten dikafani, boten disolatke, langsung digugurkan. Boten, wala yusolli alaihi dan jumhur. Miturut jumhur boten disolatke. Kecoba miturut madzhab Hanafiyah membolehkan disolatkan. Jadi praktek di zaman Rasul boten katen. Arti yang gugur di medan perang niku mboten dimandikan nggih. Mungkin kondisi sesuai pakaian nih, bahkan pakaiannya pun mboten dilepas. Kok pakaian nalika gugur niku mboten dilepas nggih. Niku langsung dimakamkan. Sabda Nabi liqauli sallallahu alaihi wasallam fi qatli Uhud. Nalika perang Uhud menika Nabi bersabda, la tafsiluhum, ampun dimandikan mereka. Fa inna kulla jurhin au kulla damin yafuhu miskan yaumal qiyamah. Jangan mandikan jenazah orang-orang yang gugur di medan perang waktu itu perang Uhud. Sebab
setiap luka darah ingkang mengalir menika mengke wonten dinten kiamat badhe berubah menjadi menjadi misek minyak wangi yang berbau harum sangat harum sekali. Menika dawuh saking Rasulullah, mboten dimandikan. Nah, barangkali menika tentara-tentara dianggap kalih teman-temannya menika termasuk syahid menika. Berarti langsung dikuburkan masukkan ke peti utawi langsung mboten ngangge peti dikuburkan nggih mboten napa-napa. Mboten nggih Pak ya. Masya Allah pengalaman di lapangan ini. Ada lagi? Sebelum berarti cukup sampai di sini. Mungkin pembahasan selanjutnya adalah mensolatkan. Napa badhe praktek rumiyin apa mboten? Lah praktek jam sementen dipun praktek. Wonten malih? Nek sama memandikan mungkin mboten saged, tapi nek mengkafani saged, cukup. Insyaallah mengkafani cukup. Nggih. Monggo nek menawi badhe praktek monggo. Ingkang biasa praktek teng masyarakat dipraktekkan teng mriki mboten napa-napa. Untuk lapisan tadi Ustaz. Nggih. Ketika kita membuat misalnya celana dalam Nggih. yang lain, sudah dihitung lapisan atau belum? Termasuk 3 lapis itu tadi apa itu tidak termasuk gitu? Nek bahasa teng mriki wal afdal lirrajuli salatatu aswab. Laki-laki itu baiknya 3 lapis. Izarun sarung, wa qamisun gamis, wa nifaqah. Termasuk berarti Mas. Nifaqah itu satu kain yang menutup seluruhnya. Ya, berarti satu kain lebar menika yang menutup seluruh tubuhnya satu cukup. Ya, oke, ditambah sarung kali napa gamis. Tapi prakteknya menawi kain-kain kafan ingkang lebarnya 1/4 niku mboten cukup. Nggih. Terus kain kafan niku rata-rata 1/4. Napa wonten ingkang 1/2? Lah nenten susah nggih. Kula teng Indonesia menika napa praktek saking para ulama Indonesia menika tetap selain gamis kali sarung menika 3. Satu lurus begini nggih. Bawah terus pertama miring nggih, miring ngaten. Tengahnya lurus ngoten nggih. Ingkang kalih nika miring bawah, miring kanan, miring kiri, yang tengahnya lurus. Sebab menawi lurus sedaya ya sami mawon mboten cukup. Miring-miring menika kenapa miringnya di atas yang lebar? Sebab bagian badan nika lebar. Ananging menawi kain menika lebarnya 1/2 cukup. Nah, satu lembar saja pun cukup. Nah ditambah mengke sarung kalih gamis. Niku menawi keterangan teng mriki mekaten nggih menurut para ulama menika 3 lapis menika sampun termasuk gamis kalih sarung. Nika. Tapi menawi kain yang satunya menutup seluruhnya. Lah niki menawi kainnya cuma setunggal 1 meter 1/4 mangke niki teng bagian badan niku tesih terbuka. Boten nutup menawi menapa meneh ingkang badannya besar-besar niku. Berat badannya 1,5 kintal misalnya. Ah menika kain kafannya kedah double 3 niku. Cukup nggih Pak. Mungkin jenengan hubungi kula menawi badhe praktek utawi lanjut materi nggih kajenge disiapke oleh panitia. Panitia mriki mestine nggih. Mekaten ingkang saged kawula aturaken wallahu a'lam bishawab. Akhir dawane alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.